An bok chin i pom lo kha ziah mi na tlukter hna ti. Mi tlukter hi kanmah nih tlukter mi si lo. Pathian Thlarau Thianghlim nih kan umpi hna timi hmelchunhnak si Bawipa min thangṭhat ko seh. Zei ruang dah Pathian Thlarau Thianghlim umnak cu langhnak pakhat te cu um lengmang. Khuaruahhar thil pakhat te cu um lengmang. Cu caah Pathian Thlarau um ti lo dah zei bantuk khuaruahhar thil bam lo. Minung program in ta kal khawh si. Tuzan le program in kan kal kho lo. Zei ruang dah Pathian duhnak si caah si. Le Baibal chung kan duh hlan ah tampi ka rak chim cia cang i a saupi ka bia sau sau a donghnak si ko caah khan le tuzan ah cun chim duhmi kha tampi na tein Pathian nih a rem ti ning te kan chim hna lai i kan i len pah zong si ko cu Pathian kan thangṭhat zong si cu a nuam tuk cu kan i nuam ko lo me nuam ko lo me zei na Bawipa kan ca ṭha hallelujah Bawipa ṭha tuk i lawm hna usih. Kan i lawm kan i lawm ter kan tut deng tawn hna seh. Amen hallelujah. Kan dihlak Bawipa thluachuah nan pek ko hna seh. Le tuzan chan ah a donghnak si caah thawngṭha chung kan luh hlan ah tlawmpal te lawmhnak biachim ka duh ve. Nika zawn ah a hleice in hi ti bantuk crusade Bawipa dawtnak phuan khawh awkah le Bawipa nih a ka timhpiakmi kan nunnak ah kan khinhmi kan chungah a rawnmi a ummi bia phuan khawh awkah hmunhma a ka pemi AG Khrihfabu nan dihlak cungah kaa lawm timi kha a hmasa te ah chim ka duh i Bawipa tu nih innka kaupi awn kho zungzalmi in siter hna seh law kan ram thluachuah phor cu an hmang chin ko hna seh. Cun a pahnihnak ah kaa lawmmi cu hika kaa dang in a rak rami Khrihfabu kip in a rak rami unau nan dihlak nu le pa dihlak ka pi ka pu ka ni ka ṭang nan dihlak cungah kaa lawm timi kha Bawi Khrih min in ka vun chim duh fawn. Keimah lawng pin au lengmang hmanh in nanmah nan rat lo ahcun ka huam lai lo cu. Cu caah cun a chimtu ta ngaitu um kha hau cu. Cu caan in caan ah Bawipa dawtnak in ka dangdang thla nan ka campiak i Khrihfabu kip in nan ka dawt ti ka hmuh tikah nan cungah tampi kaa lawm i keimah nih nan ca zeihmanh ka tuah kho lai lo sihmanhsehlaw kan biakmi Pathian tu nih nan thazaang chuahmi nan caan pekmi nan chawva pekmi dihlak cungah Bawipa nih a let tampi thluachuah nan pe ko hna seh. Le keimah ca zong thla tampi rak ka cawnpiak te u. Kaa lawm tuk hringhran kum kha ka chim lo hi. Le kaa lawm timi khi chim ding dah um ti lo, ka chim lai ti zong um ti lo. Germany ah khan Germany kan um lio ah kan Laimi pa pakhat pa nih khan nau thluachuah lawmh nau chuah lawmhnak a tuah birthday birthday a tuah i cu ngakchia chuahnak birthday ahcun zeitin a um ti si ahcun lawmh bia kha chim ding si cang a pa kha chungkhar he tu cu lawmh bia nak chim lai ti a vun tiar i ka lawm tuk ti mi kha vun kan zoh ka lawmh taktak a ti a vun zoh ṭhan i chim awk ai thei ti lo i tuzan ah ka lawmh ka timi a ka zum lo mi cu mi sual taktak nan si lai ti thuk a ṭhi le ka ruah i a tling taktak ka ti ma ka kei zong tuzan ah ka lawmh ka timi nan ka zum lo cu mi sual taktak nan si lai lai. Cucaah cun Hakha holh cu ṭha lo ka lawm tuk timi Falam holh ṭha bik. Falam holh cu ka lung awi zet an ti. E bak in zet a donghnak bak ah sia ṭha tak cu. Cucaah cun ka lung awi zet. Le nan cung nan dihlak cungah ka lawm tuk timi kha ka vun langhter duh bia si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Le keimah zong pakhat thlacam nan dihlak ca ka duh hna i a si khawh cu tuzan hi caan a sau lo nan ti si ahcun pa le pawl nih khin thluachuah ka pe u law ti khi ka duh i Cun nan cungah ka chim sualmi, ka rel sualmi, nan lungfah dingin ka tuah sualmi, ka chim sualmi um si ahcun Nazareth khuami Jesuh min ka ngaithiam ding zong kha Bawi Khrih min toidor in kan nawl hna i ka lungthin taktak ka chim seh. Minung timi cu duhpiaknak kan i chimh caan zongah kan thin a hung kho i hi mah ṭha hnga tiah ka hmuhmi kha nangmah na rak hmuh lo ning a si ve cu thinhun khawh seh. Khrihfabu kip zong ka bia chimmi nih nan Khrihfabu soisel a lo sual si ahcun ka ngaithiam ding kha Bawi Khrih min kan kan nawl hna. Kanmah duhnak khan Bawipa nih a kan fian kan chim kan ti kan i duh pek a luan sual lengmang tikah phundang nan rak ka ruah hnga lo. Cun a hleice in pakhat atu ah thla rak ka cam pek ta law tim kha ka duh i thawngṭha kan chim hlan ah thluachuah rak ka hal pek ve law kei zong nan ca thluachuah ka hal ve lai i upa deuh ka lu cungah kutchuan in thla cam piak a lung a chuak cu cam piak khawh si lai i le mino si zong ah maw opo lungthin ah khan thla rak ka cam pek law tim kha ka duh cun a pahnihnak ah atu si rih loin Thaizing kan kalnak ding ca siseh, cun Rengkun ah le Rengkun zong ah Pathian rian ti seh chun ah rian ṭuan i zan ah thawngṭha chim ding kha ka timi si. Ka um chungah ni khat ni hnih te maw ni thum ni li maw ni nga maw ka um chungah khan Bawipa nih. Caan ṭha ka pekmi ka hmang thiam i thawngṭha kan chimnak zongah Bawipa nih revival a tlunter i mipi an damnak ding ca kha thla rak cam piak law timi kha kan cah hna. Cun a pahnihnak ah zei a si ti cun August thla keimah ka zuan tak cu thla ni 29 kal ding si. Germany ni 30 ni ni 29 ni khi Singapore ah kal ding si, ni 30 in Germany a si. August thla ni khat ah khin Sweden ah kal ding si. Sweden ah kan Laimi pawl ca crusade tuah ṭhan ding si. August ni khat in ni sarih tiang zarh khat chung tuah ding si caah mah ca kha atu lawng si loin nan thlacamnak ah thlarau ral doh nan rak ka bawmh ding kha Khrihfabu kip i kara mi ka nu ka pa ka unau vialte kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Pakhat hmanh bau loin khamh an co khawhnak ding caah Europe ram i Pathian theih a har taktak mi si tikah cu ka cu Pathian an theih si ahcun kanmah vialte ca thluachuah si. Cu caah cun Sweden lawng si loin Norway, Denmark, Germany pawl kha sawm dih hna ka te zeizat dah an sawm khawh hna le ti ka thei lo i cu zong cu Bawipa nih lam a kan hruai khawh hna ding caah le cun keimah ca ka tuahmi kong ah khan atu hi tla ni 21 ah up ding si, zeihmanh ka tuah lo i ka up lo cun buai lak kho lo ding kha si. Cucaah cun khi Pathian bak nih automatic bak in fimnak kha a vun chuah a ramnak in saya sayamah te lungthin ma Bawipa rian ṭuan in ka ca ka dih khawh nakhnga cun kan kai kan kai kan dih khawh lo ahcun a poi tuk na si. Pathian zong nih a ka dihter ṭhiamṭhiam lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah cun thlacamnak nan rak ka philh lo ding kha ka chim duhmi si. Le a donghnak ah thlacam ding ah pakhat tuah ka duhmi cu pakhat te hal ka duhmi hna um i nan sin in hal ka duhmi hna um, lak ka duhmi te cu keimah caah umnak hmun paoh ah atu in a um chung paoh thla kan campiaktu pakhat ah ka si ve lai timi, kei thlacam piak ding ah kan duh ve timi thlacam piak nu le pa ka duh i nau le unau ka duh i tampi kan nih ngakṭah kan si tiah thlacam piaktu nu le pa kan nei lo. Ngakṭah kan si mi a fak bik mi cu zeidang hmanh a si lo, thlacam piaktu nu le pa kan nei lo kha si. Thlacam piaktu, thluachuah hal piaktu kan neih lo kha a fak. A dang cu fak lo, zeihmanh fak lo. Thluachuah hal piaktu nu le pa kan neih lo lawng kha si. Cu caah cun thluachuah hal piaktu nu le pa, u le nau ca nangmah ca thluachuah kan hal piak ko lai timi kha cu Bawi Khrih min in phun ah ruat lo in nan kut rak ka leng piak ko law, a kan thla kan cam piak lengmang ko lai timi ka rian ṭuannak ah siseh, ministry kan ṭuannak ah Pathian nih hi tang rihmi vawlei nun caan a ka pek chung i Pathian rian hmun khat kan ṭuan thla kan cam piak kho ve ko lai timi nan um si ahcun makha keimah nan kut vun kan leng piak law ti ka duh i thla kan cam piak kho ve ko lai timi pawl nan um si ahcun okay, ka lawm tuk hringhran. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pek ko hna seh. Kei zong nan dihlak ca thla ka rak in cam piak hna lai. Kan pum i ṭhen man selaw kan thlacamnak kan i tong lengmang hna lai. Cu thlacamnak cu tawn nuam tuk cu. Cu kan thlacamnak kan i tong lengmang. Bawipa nih nan dihlak thluachuah an pek ko hna seh. Le cu ca thawngṭha ka chung zangfah te a saupi selaw a tawi tein keimah ca thluachuah rak ka hal piak u law nan lungthin fak ding, nan lungthin buai ding, cun Pathian Thlarau Thianghlim program lengah ka chim sual le ka tuah sual um sual si ahcun Pathian zong ngaihthiam in anmah zong in ka ngaihthiamnak ding kha kan nawl duh hna i cucu kha zangfah tein pastor le pawl rak ka cam piak ta law nan dihlak khan nan umnak zeitin pastor nih tuah le ka thei lo tlawmtal te chikkhat te thluachuah rak ka pe rak ka hal piak ta law ti kha ka duh i Jesuh min in toinak kan sawm hna. Kan pek ta lai maw ti hallelujah pe kan au hna lai i Bawipa sin lungtak te dawtnak ṭha tuk si. Bawipa Hi vialte nih Bawipa dawtnak in kan sin khawh chungin Bawipa a caan thluachuahnak kan in thawnmi vialte hi Bawipa a lam na siter lo i Bawipa a cungah hin a tlam a tlingmi vialte nanmah ram ko na caan thluachuahnak vialte na tlinter dih cang ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min kan in thangṭhat. Hi na fapa cu hi kan nih pumpi thluachuahnak na pek i Bawipa thluachuahnak kan pe ve u law amah zong nih khuachuan te thla an kan campiak ve lai. Nan kut rak chuah hram u. Jesuh Khrih min kan i lawm hna. Kan zapi te hallelujah voi khat au ṭhan hau si. thluachuah kha pe hna law na bia thuk theih khawhnak le chim khawhnak aw hngalh khawhnak le ti khawhnak Bawipa nang nih pe ko hna. A herhmi ting thluachuah na lam hruai ko hna ti Khrih bochan sia nawn thla kan cam Pa Pathian. Amen. Zan sau pah cang na tein a sau tuk kan chim theng lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian rian te ding siseh law tuzan caan in chim ka duhmi cu timhcia tein siang maw timi si lai. Le Joshua a ngan pakhatnak, a me pahnihnak le pathumnak si lai. Joshua a ngan pakhatnak, a me pahnihnak le pathumnak. Ka sal Moses cu a thi cang, cucaah nangmah le hi mi vialte hna hi tho u law, hi Jordan tiva hi tan u law, anmah Israel mi hna ka pek laimi ram chungah cun lut tuah u. Nan keza nih a lamhmi a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah bia ka rak kamh bang khan nanmah kan pek cang hna. Kan ram ni dihlak Bawipa nih thluachuah kan pek pek ko seh. Hika zawn ah kan mat lai caan cun a ṭha tuk lo, a ṭha tuk lo. Mirang in cun zeitin a ti? Be ready to cross the Jordan a ti. Timhcia tein um tuah. Jordan tiva tan ding khan timhcia tein um tuah te Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu zan tan ready na si cang ma? Are you ready to lead yourself? Na kut u sawng ding, na ke u sawng ding, na ke hruai ding caah khan timhcia na si maw? Tuzan chan kan i ruah khan timhcia na si cang maw? Bawipa Pathian fa sinak kha na co cang i fa simi hmelchunh ah Thiang Thlarau zong na cungah um cang i cu Thiang Thlarau na deih cang ca tuzan caan ah nangmah le nangmah hruai dingah, na mipi hruai dingah, na chungkhar hruai dingah, na Khrihfabu hruai dingah, na ram na miphun hruai dingah timhcia tein um cang maw tuzan caan ah? Tuzan caan kan chim timhcia tein um cang maw ti seh. Hi Joshua kong hi Joshua Joshua i a nunnak fiang khun in theihnak ding cu Moses a nunnak hi zoh ṭhan lengmang hau. Zeiruang dah ti si ahcun Moses sangtu si rian chawngtu a si caah khan Moses kong theih hmasat loin Joshua kong ha ting tein theih khawh si lo. Cucaah cun a hramthawk in Moses kong tlawmpal kan vun rel hna lai. Moses cu Bawipa nih Israel mi pawl kham awk caah Egypt sal in chuahpi ding caah Bawipa nih a thim. Bawipa nih a thim hlan a kawh hlan ah Moses hi fimnak vialte a cawng dih i Egypt fimnak vialte a cawng dih. Mi tampi nih Moses nih kei cu Bawipa holh thiam lo holh ah ka si a timi khi an chimh tikah Moses cu catang nei lo an ti lengmang. A si lo. Lamkaltu pasarih chungah kan zoh tikah cun Moses cu Egypt ram i fimnak vialte kha dihlak an cawng dih te. Cu Moses hna nih zeitluk in an fim ti si ahcun an sakmi Egypt ram i ummi inn pyramid an timi inn khi nihin tiangah vawlei cungah a fim a thiam an timi scientist pawl nih an zoh i zeitin a si ti an hngal kho lo. Zeitluk in dah an rak fim ti cu cu lio an sakmi kha nihin mifim pawl an thei kho lo. Cu tuk cu an rak fim. Cu tuk an fim lio ah chan ah cun.